Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermula dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puja dan puji hanyalah bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan ke atas kita berbagai nikmat karunia. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah curahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya dan sesiapa sahaja yang mengikuti petunjuknya hinggalah Allah Subhanahu wa taala menggantikan bumi ini dengan bumi yang lainnya. Hadirin hadirat, biiznillah malam ini kita akan membaca ayat yang ke-84 dari surah Al-Baqarah, iaitu poin nombor yang ke-18 dari maksiat dan karakter buruk bangsa Yahudi, yaitu bangsa yang paling senang bermusuhan dan suka berperang, bergaduh sesama mereka. Dalil yang dirujuk iaitu Al-Baqarah ayat 84 hingga 86. Seperti mana biasa kita akan baca terlebih dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Silakan. Ayat 84 ya. Wa idh akhadna mitsaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي إلا خزي
في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون Terjemahan makna ayat. Wa idh, dan ingatlah, akhadna, ketika kami mengambil, mitsaqakum, janji dari kamu, yaitu rahimakallah, la tasfikuna dima'akum, kamu tidak akan menumpahkan darahmu, yakni membunuh orang. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, dan kamu tidak akan mengusir dirimu atau saudaramu sebangsa dari kampung halamanmu. Thumma, kemudian, aqrartum, kamu berikrar akan memenuhi janji itu. Wa antum tashhadun, sedang kamu mempersaksikannya. Thumma, kemudian, antum haula, kamu wahai Bani Israel, taqtuluna anfusakum, membunuh dirimu, yakni membunuh saudaramu sebangsa. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, dan mengusir segolongan dari kamu dari kampung halaman mereka. Tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kamu membantu terhadap mereka dengan membuat dosa dan permusuhan. Wa iyyatukum usara, tetapi jika mereka datang kepadamu sebagai tawanan, tufaduhum, kamu tebus mereka. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, padahal mengusir mereka itu juga terlarang bagimu. Afatu'minuna bi ba'dil kitab, apakah kamu beriman kepada sebagian Alkitab? Wa takfuruna bi ba'd, dan kamu kufur atau ingkar terhadap sebagian yang lain? Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum, tiadalah balasan bagi orang yang berbuat demikian daripadamu, illa, melainkan, khizyun fil hayatid dunya, kenistaan, kehinaan dalam kehidupan dunia ini. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat, yuradduna ila asyaddil azab, mereka dihumbankan, dikembalikan kepada azab, siksa yang sangat berat. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah tidak pernah lupa, tidak pernah lalai dan lengah dari apa yang kamu buat. Ulaika, itulah orang-orang alladzina ishtarau al-hayatad dunya bil akhirah, yang membeli kehidupan dunia dengan kehidupan akhirat. Fala yakhaffafu anhumul azab, maka tidak akan diringankan siksa azab mereka. Wala hum yunsarun, dan mereka tidak akan ditolong. Demikianlah
Firman Allah surat Al-Baqarah ayat 84 hingga 86 bagi menjelaskan poin yang ke-18 bahawa orang-orang Yahudi adalah bangsa yang suka bermusuhan. Pada ayat yang mulia ini telah disebutkan, ya, ayat ini ada hubung kait dengan ayat yang sebelumnya, yaitu ayat yang ke-83, ya. Pada ayat yang ke-83 di dalamnya berisi perintah Allah yang sangat penting kepada Bani Israel. Dan pada ayat 84 isi kandungannya adalah larangan-larangan yang sangat terpenting dari larangan-larangan Allah ke atas Bani Israel. Dan ini semuanya disebut mitsaq atau ahdun, janji, ya, dan telah diambil oleh Allah kepada bangsa Israel sejak dahulu lagi. Pada keterangan yang ada dalam buku kita muka surat 53, bangsa Yahudi pada zaman Nabi Musa AS telah menerima mitsaq atau perjanjian dari Allah yang isinya disebut tadi pada ayat 84 bahawa la tasfikuna dima'akum. Itu yang pertama, kamu tidak boleh saling menumpahkan darah sesama kamu. Maknanya Allah melarang orang Yahudi untuk saling berbunuh-bunuhan antara sesama mereka. Yang kedua, Allah melarang mereka dari mengusir sesama bangsa mereka dari kampung halaman mereka sendiri. Itu haram hukumnya, itu larangan, ya. Dan yang ketiga, khusus bagi Yahudi yang hidup pada zaman turunnya ayat ini, Yahudi yang hidup pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka juga dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dari saling tolong menolong, bantu membantu dalam melakukan dosa dan permusuhan. Itu maknanya nombor yang ketiga, ya, bagi Yahudi yang hidup pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan perjanjian ini nombor 1 dan nombor 2 itu diterima secara turun-temurun dan dipesankan oleh bangsa Yahudi kepada generasi mereka yang berikutnya, pada anak keturunan mereka, dan bahkan ia telah termaktub di dalam kitab Taurat sebagai ajaran yang telah ditetapkan oleh Allah dan disyariatkan ke atas mereka. Demikianlah perjanjian ini dipegang dan dilaksanakan oleh mereka hinggalah pada Yahudi yang hidup di Madinah pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ternyata bangsa Yahudi melanggar isi perjanjian tersebut. Maknanya mereka tidak lagi berpegang dan memenuhi janji tersebut. Terutamanya orang-orang Yahudi yang tinggal di Yathrib pada masa itu. Puak-puak Yahudi yang tinggal di Yathrib, itu nama lama bagi kota Madinah, adalah Bani Qainuqa', Bani Quraidah, dan Bani Nadir. Ada 3 tu, ya. Ada 3 kelompok Yahudi di Madinah pada masa itu. Bani Qainuqa',
Bani Quraidah dan Bani An-Nadhir. Sementara penduduk asal kota Yathrib, bangsa Arab dari kabilah Aus dan Khazraj. Orang-orang Yahudi ini pendatang. Mereka datang dari Khaybar, datang ke Madinah atau ke Yathrib. Lalu setibanya mereka di sana, mereka hidup lama. Dan mereka membuat tahaluf, yakni bersekutu dengan penduduk tempatan. Di sini Bani Qainuqa' bersekutu dengan kabilah Aus. Baik. Dan sementara yang lainnya yaitu Bani Quraidah dan Bani An-Nadhir, mereka bersekutu dengan Khazraj. Dahulu mereka sentiasa berperang. Nampaknya sudah menjadi kebiasaan lah pada masa itu. Masing-masing kaum sangat fanatik pada kabilahnya masing-masing. Ia tidak hanya berlaku di kota Yathrib, bahkan di Makkah Al-Mukarramah. Dalam surah Ali Imran ayat 103, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, di tengah-tengah ayat tersebut, wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'a. Itu kalimatnya, idh kuntum a'da'a. Sudah jumpa ayat itu? Awal ayatnya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru, dan ingatlah oleh kamu sekalian nikmat Allah, akan nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah dianugerahkannya ke atas kamu. Idh kuntum a'da, ketika dahulu kamu, dahulu maksudnya di zaman jahiliyah, sentiasa kamu dahulu sentiasa bermusuh-musuhan antara satu dengan yang lain. Masing-masing mempertahankan dan sangat fanatik pada kabilah masing-masing, pada puak masing-masing. Sehingga pergaduhan, perbalahan, pembunuhan, peperangan sangat sering sekali berlaku. Nah, demikian juga ketika puak Yahudi yang ada di Madinah, mereka bertahaluf, bersekutu dengan bangsa Arab dari suku Aus dan Khazraj. Nah, di sini dalam buku kita disebutnya, dalam riwayat disebutkan bahawa setiap suku Yahudi membantu suku ataupun puak bangsa Arab, yakni Aus dan Khazraj, dan orang Yahudi yang menjadi sekutunya berperang melawan suku bangsa lainnya, bangsa Arab lainnya yang juga bersekutu dengan Yahudi. Jadi kalau kabilah Aus bergaduh dan berperang dengan kabilah Khazraj, maka orang Yahudi yang bersekutu dengan Aus dan Khazraj, mereka pun ikut berperang. Lalu kerana mereka bersekutu dengan Aus dan yang lain bersekutu dengan Khazraj, maka akhirnya berlakulah saling bunuh-membunuh. Sama ada orang-orang Bani Qainuqa' yang bersekutu dengan Aus ni akan membunuh orang Khazraj, atau sebaliknya mereka akan membunuh Bani Nadhir dan Bani Qainuqa'. Begitu sebaliknya. Nanti atas nama tahaluf tadi, bekerja sama dan bersekutu. Padahal perkara itu telah diharamkan Allah ke atas mereka. Ketika mereka saling berbunuh,
maka berarti mereka telah melanggar perjanjian itu yang disebut pada ayat 84, yaitu la tasfikuna dima'akum. Ketika mereka berperang dan saling membunuh, maka berarti mereka telah melanggar perjanjian Allah. So, demikian bila meletus saja peperangan, maka orang Yahudi akan membunuh musuh-musuh mereka. Bahkan mereka membunuh sesama Yahudi, padahal perkara itu telah diharamkan Allah Subhanahu wa taala ke atas mereka, dan mereka telah melanggar ajaran kitab mereka sendiri. Atau yang keduanya, bahkan mereka mengusir bangsa mereka sendiri. Kalau ada puak yang kalah, sama ada mungkin kaum Aus yang kalah, maka Bani Qainuqa akan mengusir saudara mereka seagama, iaitu Bani An-Nadhir dan Quraidah, dari kampung halaman mereka. Diusirnya, lalu dirampas dan diambilnya harta yang berharga, harta mereka ni yang kalah itu. Demikian mereka telah melanggar ajaran kitab Taurat. Tetapi apabila perang telah selesai dan ada yang kalah itu tentera ataupun puak yang kalah itu mereka tawan, atau pihak mereka sendiri umpamanya yang menang, ada tenteranya yang ditawan, maka mereka apa? Mereka menebus tawanan itu. Mereka melepaskan tawanan puak yang kalah, kerana puak yang kalah itu menebus tiap-tiap tentera. Seorang tentera entah berapa harganya tebusannya. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 85, wa iyyatukum usara tufaduhum padahal wa huwa muharramun alaikum ikhrajukum. Itu ya. Apabila perang telah selesai, maka mereka melepaskan tawanan puak yang kalah dan menerima tebusan. Bila ditanya, kenapa kamu buat demikian itu? Dia kata, kami melakukan ini demi melaksanakan ajaran Taurat. Sebab dalam kitab Taurat, kami ini sebangsa saudara. Jadi kalau ada bangsa kami yang ditawan oleh puak yang lain, satu bangsa, kami akan lepaskan mereka dengan syarat menebus. Sebab di dalam kitab Taurat termaktub seperti itu. Lalu ditanya, kenapa yang ini kamu laksanakan? Yaitu melepaskan tawanan dengan menerima tebusan, sementara yang Allah melarang kamu saling berbunuh-bunuhan itu, kenapa kamu buat yang itu? Yang ini dilaksanakan, yang itu pula diingkari. Allah melarang kamu, la tasfikuna dima'akum, jangan kamu saling membunuh, menumpahkan darah sesama kamu. Yang itu kamu langgar. Sementara yang ini ada hubung kait dengan fulus nih. Nah, kamu pula kononnya kamu laksanakan demi melaksanakan ajaran Taurat. Boleh faham tak? Yang satu mereka ingkari, yang lain mereka terima. Nah, sikap mereka ini dicela, hina oleh Allah. Yaitu Allah berfirman di tengah-tengah ayat 85, afatu'minuna bi ba'dil kitab, kenapa kamu menerima sebagian ajaran kitab Taurat, yaitu apa tadi? Menerima tebusan, melepaskan tawanan kerana puak yang ditawan itu menebusnya. Yang itu kamu terima,
kamu laksanakan, kamu buat. Tetapi wa takfuruna bi ba'd, kenapa kamu kufur, ingkar pada ajaran Taurat yang lainnya? Yaitu apa? Allah melarang kamu saling membunuh. Kenapa yang itu kamu ingkari, yang ini kamu terima? Jadi pertanyaan afatu'minuna, hamzah di sini yang terjemahan makna ayat yaitu apakah atau kenapa dan mengapa, itu disebut pertanyaan litaubih wa taqriya. Allah Subhanahu wa taala mencela. Allah Subhanahu wa taala menempelak sikap mereka ini. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Jadi pertanyaan-pertanyaan ini, afatu'minun tadi, bersifat mengejek, menghina, taubih, condemn sikap dan perilaku mereka seperti itu. Apabila ditanya kepada mereka, tengok muka surat 54 di bawah tu, apakah kamu melakukan perbuatan tersebut lantaran kamu hanya mau beriman kepada sebagian ajaran Taurat? Yang demikian itu kerana di dalam Taurat telah diambil perjanjian dari Bani Israel agar sebagian mereka tidak membunuh sebagian yang lainnya dan tidak mengusir sesama mereka dari kampung halaman mereka. Tetapi mereka hanya menerima sebagian, kemudian mengingkari sebagian yang lainnya. Jadi Allah Subhanahu wa taala menempelak mereka melalui firman-Nya, afatu'minuna bi ba'dil kitab. Padahal orang yang seagama waktu itu, penduduk Madinah yang memeluk agama Samawi adalah orang Yahudi. Kaum Awas dan Khazraj, mereka ni orang-orang tradisionalis, orang-orang yang berpegang pada adat istiadat. Sedangkan orang Yahudi, mereka adalah bangsa yang memeluk agama Samawi, dan mereka, pada mereka ada kitab Taurat, kitab Samawi, heavenly book. Mereka berpegang dengan agama Allah Subhanahu wa taala, dan Allah mengharamkan, melarang mereka saling membunuh sesama bangsa dan seagama. Kerana pemeluk satu agama adalah seperti satu tubuh. Dalam satu hadis ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebut mathalul mu'minina, perumpamaan orang-orang mukminin itu fi tawaddihim, dalam cinta mencintai sesama mereka, wa tarahumihim, dan saling kasih mengasihi sesama mereka, wa tawasulihim, dan saling sayang menyayangi di antara mereka sesama mereka, bimanzilatil jasadil wahid, seumpama sebatang tubuh yang satu. Idza ishtaka lahu udwun, idza ishtaka minhu udwun, apabila sebagian anggota badan ini sakit, maka tada'a lahu sairul jasad bil huma was sahar, maka seluruh bahagian badan itu merasa demam dan tak boleh tidur. Hadis ini muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Ini sesama Muslim, kita hendaknya saling cinta mencintai, kasih mengasihi, sayang menyayangi seperti mana sebatang tubuh. Kenapa? Orang yang satu agama adalah akhun fid din, saudara seagama. Kita semua ni dengan latar belakang kebangsaan, kesukuan yang berbeza, telah disatupadukan oleh Allah menjadi akhun fid din, saudara seagama.
Maka setiap mukmin tanpa mengambil kira kebangsaan mereka, tiap-tiap mukmin adalah saudara. Dalam surah 49 ayat 10 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Innamal mu'minuna ikhwatun. Surah Al-Hujurat ayat 10. Innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang-orang mukminin itu adalah bersaudara. Tadi dalam surah Ali Imran 103, fa'allafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Fa'asbahtum bi ni'matihi, maka dengan sebab nikmat Allah yang dianugerahkan kepada kamu itu, akhirnya kamu menjadi bersaudara. Nikmat apa itu? Nikmat iman, nikmat Islam. Jadi setiap muslim adalah akhun fid din. Apapun juga bangsa dan puaknya, selama dia muslim, mukmin, maka dia adalah saudara kita. Jadi yang menyatu padukan, yang mempersaudarakan kita ni, bukanlah warna kulit yang sama, bukan bahasa pertuturan yang kita bertutur dengan bahasa itu, bukan budaya yang sama, tetapi akidah yang sama, agama yang sama. Oleh itu, kalau ada umat Islam di belahan bumi mana saja yang sedang menderita, kita mesti apa? Patut merasakan penderitaan itu. Seperti kata baginda tadi, seperti sebatang tubuh ini. Yang sakit misalnya hujung jari, tapi yang menjerit mulut. Yang menangis keluar air mata, mata lah. Kemudian merasa demam dan tak boleh tidur. Seperti itu hendaknya muslim dengan muslim. Ketepikan kebangsaan dan kesukuan. Dahulukan akhun fid din, akhun fillah. Sayangnya ya, sebagian umat Islam entah sedar entah tidak telah kembali pada sistem jahiliyah, yaitu hidup berpuak-puak, berbangsa-bangsa, berkaum-kaum. Yang hari ini disebut apa? Nasionalisme. Nasionalisme itu adalah salah satu di antara unsur jahiliyah, asabiyah, qabailiyah. Bahkan itulah menjadi juga pegangan orang Yahudi, Bani Qainuqa, Bani An-Nadhir, Bani Quraidah. Sungguh malang hari ini berlaku pada umat Islam, melainkan mereka yang dirahmati Allah. Okay. Satu umat Islam dengan umat Islam yang lain saling bergaduh dan berperang, saling berbunuh, baik atas nama negara ataupun mungkin atas nama kesukuan. Orang Madura kononnya Muslim bergaduh dengan orang Flores yang juga Muslim. Sebelum bergaduh, dua-duanya baca bismillah dan Allahu Akbar. Kalau kita manusia kan bingung mana yang masuk syurga, mana masuk neraka. Dua-duanya bertakbir bismillah, Allahu Akbar, jom kita serang, atas nama kesukuan. Apa kata Rasulullah? Kalau ada dua orang mukmin, dua-duanya bergaduh, yang satu membunuh, yang lain kena bunuh, dua-duanya masuk neraka. Ya Rasulullah, kalau yang membunuh, kalau yang terbunuh atau yang membunuh masuk neraka, ya bagaimana yang terbunuh? Sebab dia pun juga sudah ada kehendak, hasrat, sudah membawa juga parangnya untuk membunuh saudaranya. Na'udzubillah min dzalik. Hari ini berlaku umat Islam sangat sensitif hanya karena kesukuan, kebangsaan, kenegerian, apa lagi, kedaerahan. Sama satu kampung, sama satu felda barangkali. Begitulah.
betapa umat ini sangat fanatik, tidak sedar kembali kepada sistem jahiliyah. Sehingga bila umat Islam membincangkan urusan umat, jarang mereka bersatu padu. Ada organisasi namanya OIC. Tiap kali mereka bertemu, jarang bersepakat, hingga orang melecehkannya. Oh, IC itu macam ke? Kenapa? Kerana masing-masing delegate bawa bendera negara masing-masing. Kadang-kadang minta maaf, national interest lebih didahulukan daripada umat interest. Realiti yang ada. Umat Islam sekarang dibantai di mana-mana. Mana OIC? Jangan-jangan ada di antara umat Islam yang tak tahu pun apa itu OIC. Adanya macam tak ada. Betul? Kecuali anda yang punya plat number OIC lah kereta anda. Okay. Kita pernah mengadakan kan? Apa wujudnya OIC sekarang? Macam tidak ada. Kerana apa? Antara faktornya bukan ukhuwah imaniyah, tapi sudah masing-masing kembali kepada sistem jahiliyah. Walaupun mungkin ada yang tidak mau mengakuinya. Itu realiti yang ada. Maka hendaknya, kama qala Rasulullah tadi dalam hadis yang saya baca, muslim dengan muslim ini dimanapun mereka berada seperti sebatang tubuh, dalam tawaduhim, dalam tarahumihim, tawasuluhum. Seharusnya seperti itu. Tapi subhanallahil karim, nak tengok hadis itu, ayat Al-Quran tadi 49:10, surah 3:103, dan hadis tadi tidak nampak dalam realiti. Yang ada malah justru saling bercakaran sesama sendiri. Kadang-kadang minta maaf ya, bukan hanya kesukuan kebangsaan, mungkin ikatan-ikatan yang lain, mungkin kepartian, mungkin hobi. Mungkin ada di antara anda ni, mungkin anda ni ahli Persatuan Vespa Malaysia, maka setiap hari Sabtu Ahad bervespa aja. Ada member bawa Honda ditendangnya, entah Honda Wiyun, nahnu Vespa Wiyun, begitu. Entah laisa minna, kamu bukan golongan kami. Maka semua yang bervespa, seluruh negara bersatu padu in the name of Vespa. Maka tengok setiap hari Sabtu kan, petang, oh Vespa. Yang bawa Yamaha tengok aja, tak boleh ikut. Yamaha Wiyun, Honda Wiyun tak boleh. Begitu. Kadang-kadang atas nama itu, demi Vespa bersatu padu, saling tolong menolong. Begitulah manusia kadang. Padahal semestinya kita meletakkan iman di atas segala-galanya. Kama qala Rasulullah dalam hadis yang masyhur tentang halawatul iman, kan, the sweetness of faith, kan? Kemanisan iman. Antaranya apa? Akan dapat merasakan kemanisan iman apabila dua orang itu mereka bersatu kerana Allah dan berpisah pun kerana Allah. Subhanallahil kalim. Realitinya Allah lebih mengetahui. Maka kita mesti segera merapatkan hubungan sesama mukmin, dan hendaknya didahulukan kepentingan agama mengatasi kepentingan-kepentingan yang lainnya. Dan hendaknya kita bersaudara pun di atas akidah yang sama, iman yang sama. Persaudaraan yang macam ini akan memberi manfaat tidak hanya di dunia, bahkan hingga di akhirat nanti. Saya terbaca dalam surah Az-Zukhruf, surah 43 ayat 67. Surah 43 ayat 67. Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, al-akhillau yawma idzin ba'dhum li ba'dhin adu illal muttaqin. Betul ayat itu? Surah 43 ayat 67. Sudah jumpa? Belum jumpa? Al-akhillau yawma idzin ba'dhum
li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Apa terjemahan makna ayat? Okay. Sebagian dia menjadi musuh sebagian lain. Al-akhilla bentuk plural dari al-khalil, close friend, best friend. Pluralnya al-akhilla. Khalil maknanya best friend, teman-teman, kawan-kawan, kamceng, kawan-kawan yang rapat masa hidup di dunia ini, ternyata nanti di akhirat akan apa? Saling bermusuhan antara satu dengan yang lainnya, melainkan orang-orang yang bertakwa. Mereka tidak saling bermusuhan. Yang mereka dahulunya waktu di dunia kawan rapat, kenapa akan bertukar di akhirat menjadi musuh antara satu dengan yang lain? Kerana persahabatan mereka semasa di dunia tidak diasaskan di atas iman dan akidah, tetapi diasaskan di atas kepentingan dunia yang sementara. Sementara orang-orang muttaqun, orang yang bertakwa, mereka di dunia ini saling bersaudara, sayang menyayangi, mengasihi satu dengan yang lainnya, menyayangi satu dengan lainnya kerana iman dan akidah yang sama, kerana ketakwaannya itu. Maka mendapat manfaat tidak hanya di sini, bahkan nanti di akhirat. Pastikan kita bersahabat dan bersaudara diasaskan di atas ketakwaan kepada Allah. Dia akan memberi manfaat hingga nanti pada hari kiamat. Hadirin hadirat, demikian Allah menjelaskan tentang karakter Yahudi. Mari kita sekarang merujuk pada diri kita sebagai umat Islam. Apakah karakter itu ada atau tidak pada diri umat Islam? Dalam konteks saling berbunuhan ada tak? Kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala saling membunuh antara satu dengan yang lainnya. Membunuh seseorang tanpa hak Islam itu termasuk al-kabair, termasuk dosa besar. Membunuh seorang manusia tanpa alasan syariat sama dengan membunuh seluruh manusia. Itu ada di dalam Al-Quranul Karim, dalam surah An-Nisa. Dan membiarkannya, yakni tidak membunuhnya seorang manusia, berarti memberi peluang hidup kepada seluruh manusia. Di antara dosa-dosa besar yang Rasulullah sebut dalam satu hadis, yaitu 7 perkara yang akan membinasakan kamu, mencelakakan kamu. Jauhilah oleh kamu, ijtanibu as-sab'al mubiqat, kama qala Rasulullah SAW. Jauhilah oleh kamu 7 dosa yang akan mencelakakan, membinasakan kamu. Salah satu di antara 7-nya ialah membunuh seseorang tanpa hak Islam, hatta orang itu non-muslim sekalipun, tetap tidak boleh dibunuh kecuali berdasarkan alasan syar'i. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW menyatakan, salah satu di antara hadis 40 Nawawi, saya lupa nombor hadis itu, kata Nabi SAW, mafhumnya tidak halal, yakni haram menumpahkan darah seorang mukmin melainkan kerana satu di antara 3 sebab. Maknanya yang satu di antara 3 sebab ni halal. Yang pertama, kena melaksanakan haddul qatl, yang uqubahnya yaitu hukum qisas. Kalau seorang mukmin misalnya membunuh seorang mukmin sebagai contoh, maka menurut undang-undang Allah mesti dilaksanakan, dihukum ke atasnya dengan hukum qisas. Yang keduanya, apabila seseorang yang sudah pernah menikah, baik lelaki ataupun perempuan, berzina dan dithabitkan kesalahannya, maka halal darahnya, dilaksanakan hadduz zina ke atasnya, yaitu dengan cara direjam hingga mati. Dan yang ketiganya ialah orang yang keluar dari Islam atau yang murtad. Ini tiga-tiganya halal.
darah mereka. Lain daripada itu haram, tidak boleh. Nah, tapi umat Islam ada tak yang saling berbunuhan? Innalillah. Bahkan astagfirullah, di masyarakat kita pun sudah bukan lagi imajinasi, orang saling membunuh. Almost every day seolah-olah kita baca, kita dengar ada aja yang dibunuh, yang terbunuh dengan macam-macam sebab. Na'udzubillah min dzalik. Seolah-olah dalam bahasa kita harga ataupun nyawa manusia begitu murah. Astaghfirullahaladzim. Padahal benda itu haram. So, tengok dan perhatikan diri kita. Kalau tadi Allah berfirman di tengah-tengah ayat 85, kenapa kamu beriman kepada sebagian isi kitab Taurat dan kamu mengingkari yang lain? Kita perhatikan diri kita. Apakah kita punya atau tidak? Ada atau tidak karakter itu pada kita? Mari kita tengok. Sebagian orang yang mengaku dirinya Muslim, sebagian orang, tidak semua, mengaku dirinya Muslim, dan bahkan mereka mengatakan kami beriman kepada Al-Quran. Al-Quran adalah apa disebutnya? Al-Quran adalah sumber rujukan agama kita. Al-Quran ialah way of life. Apa-apalah bahasa yang mereka katakan, ya. Mereka beriman kepada Al-Quran, dan kononnya mereka juga akan tunduk patuh pada undang-undang Allah, peraturan-peraturan Allah yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Apa benar seperti itu? Ternyata realitinya sebagian umat Islam hari ini telah mengikuti dan meniru karakter bangsa Yahudi, yaitu yang beriman kepada sebagian dan mengingkari sebagian yang lainnya. Sebagai satu contoh, mari kita tengok dengan contoh dalam surah Al-Baqarah 183. Al-Baqarah 183. Sila anda baca. Apa firman Allah di situ? Aywa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang itu diterimakah atau tidak? Wahai orang-orang yang telah beriman, telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa pada bulan Ramadan. Diterima atau tidak? Sami'na wa ata'na, yang itu. Perhatikan 5 ayat sebelumnya. 5 ayat sebelumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Wahai orang-orang yang telah beriman, telah diwajibkan ke atas kamu melaksanakan hukum qisas dalam kes pembunuhan. Bagaimana yang ini? Diam aja kan? Yang ini diterima ke ditolak? Ditolaknya, diingkarinya, bahkan dituduh sebagai undang-undang yang barbarik dan tidak berperi kemanusiaan. Na'udzubillah. Padahal mereka mengaku dirinya Muslim, beriman pada Al-Quran. Bahkan mereka kata Al-Quran adalah imam kami. Gitu ya? Al-Quran imamuna, imam kami. Kenapa kamu terima ayat 183 dan kamu tolak ayat 178? Sebabnya ayat 183 itu ada urusan dengan ibadah, encik. Tapi 178 ada hubung kait dengan apa? Dengan jenayah, undang-undang. Na'udzubillah. Bahkan telah dituduh undang-undang itu irrelevant with the modern society. Undang-undang yang tidak berperi kemanusiaan. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbi. Undang-undang yang primitif dan sebagainya.
Perhatikan Al-Baqarah 255. Kita bagi beberapa ayat sebagai contoh, dan kita bercermin pada ayat ini. Al-Baqarah 255, apa bunyi ayatnya? Dah hafal pun ya. Dan bahkan ada di stiker di kereta kan, di motosikal, di rumah kan. Ayat kursi yang itu diterima tak? Terima, kerana ada hubung kait dengan konsep ketuhanan, ilahiyat, dengan akidah. Yang itu diterima kan? Coba perhatikan ayat 278 dan 279. Al-Baqarah 278 279. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Wahai orang-orang yang telah beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan tinggalkanlah saki-baki riba jika kamu orang-orang mukminin. Bagaimana yang ini? Diam tu maknanya tak dengar lah. Yang ini diterima ke atau ditolak? Ternyata ditolaknya, tidak diterima. Kenapa? Ini ada hubungan dengan ekonomi. Riba sekarang. Na'udzubillah min dzalik. Padahal hukumnya jelas. Qat'i itu haram. Mulai daripada ayat 275 itu. Di tengah-tengah ayat 275 Allah berfirman, wa ahallallahu al-bai' wa harrama ar-riba. Direct word, qat'i, sarih, jelas. Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Full stop. Tidak ada talian hayat mandatori. Tak perlu tanya pada orang lain. Ini ayat 279. Kenapa kamu terima 255 dan kamu ingkari dan tolak pula 278, 279? Allahu Akbar ya Karim. Jom kita tengok Al-Ma'idah ayat 6. Surah 5 ayat 6. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Hinggalah hujung ayat. Wahai orang-orang yang telah beriman, apabila kamu hendak salat, maka hendaknya kamu mengambil wudu. Diterima tak yang ini? Terima. Sami'na wa ata'na. Pasal wudu diterima ya. Bagaimana ayat 38 surah yang sama? Jom kita tengok. Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Ini ketetapan dari Allah. Lelaki yang mencuri dan perempuan yang mencuri, bila disabitkan kesalahannya, maka potonglah tangan kedua-duanya. Yang ini macam mana? Diterima ke ditolak? Na'udzubillah, bahkan dihina. Allah subhanahu wa ta'ala dihina. Na'udzubillah. Na'udzubillah min dzalik. Orang yang mendakwa dirinya muslim dan mendakwa mereka beriman pada Al-Quran. Jom kita tengok surah yang sama, 87 dan 88. Surah 5 tadi. Surah 5 ayat 87, 88. Okey, wahai orang-orang yang telah beriman, janganlah kamu haramkan apa-apa yang baik yang telah Allah halalkan bagimu. Ini diterima tak? Terima, alhamdulillah. Kalau pasal makanan sensitif, betul? Akan ditanya ini halal ke atau haram?
Terutama bila keluar negara, mesti tanya. Walaupun penjualnya orang Islam tu. Okey, ini halal ke atau haram? Oh, serius betul. Kalau pasal makanan. Tapi wang yang dia gunakan tak tahu dari mana sumbernya. Okey? Na'udzubillah min dzalik. Ayat 88, wa kulu mimma razaqakumullah halalan thayyiba. Oh, masya-Allah. Kalau nak makan cari yang halal dan yang thayyib. Na'udzubillah min dzalik. Itu ayat 87 88. Tapi bagaimana dengan ayat berikutnya? Tengok ayat 90. Ya Allah, ya Karim, hanya satu ayat selepas itu. Macam mana ayat 90? Wahai orang-orang yang telah beriman, sesungguhnya khamar atau arak itu haram. Gambling itu haram. Dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Fajtanibu. Sebab itu kan min amali syaitan, rijsun min amali syaitan, fajtanibu. Yang ini macam mana? Yang minum arak ada tak? Na'udzubillah. Bahkan katanya wallahu a'lam, mudah-mudahan tak betul, puasa, ketika berbuka puasa dia berbuka dengan wine. Saya tak tahu baca Allah malakasum tu tak, saya pun tak pasti. Pakai wine. Ada juga mungkin tak jumpa kan? Ada yang tak jumpa bahawa judi itu haram. Na'udzubillah. Jelas ini. Innamal khamru wal maisiru wal azlam. Apa lagi? Wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan. Fajtanibuhu. Maka jauhilah oleh kamu. Kalimah fajtanibuh dalam Al-Quran ada 4 ayat saja. Bila anda dapati ada kalimah fajtanibuh, ia ada hubung kait dengan dosa-dosa besar. Bukan jangan buat, tidak, tetapi stay away, jauhilah oleh kamu. Dekat pun sudah haram. Dekatnya sudah haram, bukan jangan buat. Fajtanibuh, itu ada hubung kait dengan dosa-dosa besar. Ada 4 ayat. Okay? Ini salah satunya. 3 yang lain saya bagi homework kepada anda untuk mencari. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin. Jom kita tengok surah 22, surah Al-Hajj 77. Surah Al-Hajj 77. Apa bunyi ayat ini? Surah 22 ayat 77. Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair. Wahai orang-orang yang telah beriman, rukuklah kamu, sujudlah kamu, sembahlah Rabbmu, dan berbuatlah kebajikan. Yang ini diterima tak? Diterima yang ini. Tengok ayat berikutnya. Ayat yang keberapa? 78. Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ini perintah untuk apa? Berjihadlah kamu pada jalan Allah dengan sebenar-benar jihad. Yang ini macam mana? Diterima tak? Ditolak. Kalau ada orang yang hendak berjihad pun rasa pelik. Nak jihad kau nak cari mati ke? Oh, itu dia. Bukan baru, sebab di dalam surah Ali Imran juga ada orang munafik seperti itu. Mereka meyakini bahawa pergi ke medan perang itu maknanya cari mati. Padahal salah seorang sahabat Rasulullah yang jadi panglima peperangan, siapa namanya? Khalid bin Walid. Beliau meninggal di mana? On the katil. Meninggalnya. Padahal subhanallah, peperangan apa yang dia tidak mengikutinya? Jadi tidak semestinya orang pergi ke medan perang itu mati. Okay? Tidak semestinya. Bahkan ada orang yang mati di medan selera. Okay? Okay? Di medan selera kadang-kadang orang mati.
Maka di mana-mana, hatta yang di rumah sekalipun. Na'udzubillah min dzalik. Jadi jihad, kenapa pula yang jihad, diperintah jihad ini malah diingkari? Bahkan pada surah yang sama, ayat yang sama 78 tu ada perintah faqimus shalah wa atuz zakah. Oh, yang itu diterima tak? Diterima. Kadang-kadang ada juga orang yang salat tetapi tidak mengeluarkan zakat. Ada juga yang bagi zakat tetapi tidak salat, kan aneh. Ada juga yang pisangnya sampai ke masjid, tuannya tak sampai. Ada tak? Itu tiap hari Jumat mesti pisang sampai ke masjid, tuannya mana? Itu bimbang, jangan-jangan pisang yang masuk syurga ya. Nanti tuannya tak masuk, itu bimbang. 30 tahun saya di sini masih pisang aja. Biasanya makan pisang apa ya? Astagfirullah. Tak boleh ke? Durian di 11 ke? Misalnya atau apa-apa ke? Masih pisang aja. Do you think I ada genetik buruk ke? Astagfirullah. Kalau tanya begitu marah pula. Okay. Sehingga pisang sinonim dengan hari Jumat. Sinonim. Kalau anda pergi gerai-gerai makan, kan, mesti ada pisang. Pasti itu, no doubt, mesti hari Jumat. Sampai ke peringkat itu. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbi. Okay. Ya ilahi ya Rabb, ya lillahil ajab ya. Dan banyak lagi sebenarnya ayat-ayat yang lain. Sungguh aneh dan pelik, kini manusia telah menjadi hakim ke atas undang-undang Allah. Mereka mengkritik undang-undang Allah, menyatakan undang-undang Allah, syariat Allah sebagai irrelevant with the modern community, with the modern society. To that extent, mereka tidak sedar mereka telah menempatkan diri mereka mengatasi Allah. Apa hukumnya kira-kira orang yang macam itu? Na'udzubillah. Na'udzubillah min dzalik. It's a serious matter. Okay. Jadi ternyata yang mengimani sebagian Alkitab dan mengingkari sebagian yang lain bukan hanya orang Yahudi. Do you agree with this statement? Okay. Ternyata bukan orang Yahudi. Hampir nyaris majoriti umat Islam berperangnya seperti Yahudi. Na'udzubillah min dzalik. Padahal semua kita tahu bahwa dalam Al-Quran itu tidak ada pemisahan antara urusan individu, keluarga dan masyarakat. Tidak ada pemisahan antara akidah, ibadah dan akhlak. Tidak ada pemisahan antara akidah, ibadah, akhlak, ekonomi, politik, sosial dan apa saja. Tidak ada pemisahan. Anda boleh perhatikan di awal surah Al-Baqarah, Allah menjelaskan the karakter orang-orang muttaqun. Siapa orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bukankah ini yang pertama akidah, kedua ibadah, ketiga bukankah ekonomi? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ini ekonomi. Di awal Anda sudah hafal, setiap kali kenduri dibacakan ayat itu. Betul tak? Tiap kali kenduri pasti saya tahu Anda hafal. Alif lam mim dzalik kitabul la mim hudal lil muttaqin. Hafal. Hanya terlepas itu menghina hukum Allah. Astaghfirullahaladzim. Suratul Anfal ayat 2 hingga ayat 4, Allah menjelaskan siapakah orang-orang mukminun yang sebenar-benarnya. Pada ayat yang kedua, innamal mu'minun alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatihi zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ayat yang berikutnya apa dia? Mendirikan salat dan kemudian menginfakkan sebagian harta mereka.
Akidah, ibadah, dan ekonomi. Bahkan sosial juga ada di situ. Surah Al-Mu'minun yang anda sudah hafal ayat pertama hingga 11. Di situ ada akidah, ada ibadah, ada muamalah, ada akhlak. Ada tentang urus tadbir, kehidupan bermasyarakat. Subhanallah, ada amanah, ada janji. Dari ayat pertama hingga ayat 11. Dalam surah Asy-Syura, surah 42, ayat 36 hingga ayat 39. Subhanallah ya karim. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Asy-Syura itu, "Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa ma 'indallahi khairu wa abqa lil ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Siapa mereka? Orang-orang mukminun itu. Ayat 37, "Walladzina yajtanibuna kaba'iral itsmi." Orang-orang yang menjauhi dosa-dosa besar. Ini ada hubung kait dengan akhlak, social life kan. Hari ini macam mana? Al-Quran beriman tetapi dosa besar dibuat tak? Jalan terus dosa besar, na'udzubillah min dzalik. Riba, khamar tadi, gambling tadi, rashwah, semuanya dosa besar. Mendatangi bomoh dan dukun masih ada? Masih ada. Bukan lokal saja dukun hanya, bomohnya. Mungkin dari luar negara, dari Hong Kong, dari China dibawa. Na'udzubillah min dzalik. Al-fawahish, wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Tengok tu, orang-orang yang mampu mengawal amarahnya. Tengok ayat 38, walladzina istajabu li rabbihim. Orang-orang yang khudu', tunduk patuh kepada Allah. Dan berikutnya wa aqamus shalah, mendirikan salat. Berikutnya apa lagi? Wa amruhum syura bainahum. Urusan mereka diputuskan secara musyawarat. Sekarang kadang-kadang tidak ada musyawarat. Musyawarat hanya untuk mengiyakan saja. Bila musyawarat semuanya datang, okey? Bagi tahu, ini pensel ini warna hitam. What do you think? You hitam. Padahal warna apa ini? Hijau. Siapa yang kata hijau, mungkin akan dikenakan sesuatu. Musyawarat. Ayo kita bincangkan urusan umat dengan cara musyawarat. Subhanallahil karim. Ya Allah ya karim. Tengok dengan urusan apa? Social life itu kan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, itu dengan ekonomi. Ayat 39, walladzina idza asabahumul baghy hum yantasirun. Orang-orang yang apabila mereka diperlakukan dengan zalim, mereka membela diri. Sekarang perbuatan zalim, macam-macam jenis kezaliman, mesti dibela. Kata Nabi SAW, tolonglah saudara kamu yang zalim dan juga yang dizalimi. Anda sentiasalah membaca hadis itu. Dalam surah Al-Furqan yang anda sudah hafal, mulai ayat 63 hingga 76, lengkap di situ, syumul, komprehensif. Dalam surah Adz-Dzariyat, surah 51, mulai ayat yang ke-15 hinggalah 19. Bahkan dalam surah 6 ada 10 pesanan Al-Quran, 10 pesanan Allah dalam surah yang ke-6, mulai ayat 151 hingga 153. Ya ilahi, semuanya merangkumi seluruh urusan dalam hidup ini. Tidak pernah diasingkan antara urusan ibadah dengan akidah, akidah dengan muamalah, akidah dengan akhlak, tidak ada. Hari ini ada orang yang mengaku dirinya beriman pada Al-Quran tetapi telah memisah-misahkan. Ada orang yang mengatakan yang paling penting encik ni kat dalam mesti bersih encik, yang penting ni mesti wangi. Luaran encik tak penting sangat. Ada yang macam tu. Ada juga yang mengatakan yang penting kita baik pada orang encik, jangan cubit orang, jangan kena cubit. Yang penting kita baik akhlak kita.
Itu saja. Beragama itu yang penting punya akhlak yang baik. Dia tidak solat, tidak apa segala macam, kononnya yang penting akhlak, manners and behavior. Macam-macam orang sekarang memahami, dan macam-macam contoh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi sebagian umat Islam, mereka telah berperangai dengan perangai Yahudi, dan mereka telah meletakkan diri mereka, na'udzubillah, mengatasi Allah dan Rasulnya. Pada waktu yang sama, kononnya mereka beriman kepada Al-Quran. Pada waktu yang sama, selalu dalam merasmikan apa-apa, terutamanya minta maaf kalau anda mungkin merasmikan musabaqah tilawah Al-Quran peringkat taman, mungkin anda pun akan mengatakan Al-Quran adalah cara hidup kita, barangkali begitu. Mungkin anda pernah mengatakan, mari kita cari rahasia Al-Quran, mari kita gali rahasia Al-Quran untuk kita jadikan pedoman. Barangkali begitu. Realitinya bagaimana? Astaghfirullahaladzim. Saya bagi hanya beberapa ayat kepada anda, dan kita bercermin dengan ayat itu. Then ternyata kita dengan Yahudi hampir 5 kali berapa? Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin. Allahumma ighfir lana. Semoga Allah mengampunkan kelalaian kita selama ini dan mentaufikkan kita agar kita sentiasa tunduk dan patuh terhadap undang-undang dan peraturan Allah, dengan tidak memisah-misahkan antara satu peraturan Allah dengan peraturan yang lainnya. Semuanya adalah satu kesatuan yang tidak boleh dipisah-pisahkan. Demikianlah rekan-rekan hadirin hadirat yang boleh kita kongsi untuk malam ini. Semoga ada manfaatnya. Wallahu alam. Aku qali hadza wa astaghfirullah. Dan lebih sedikit masanya, minta maaf.